Già che ci siamo. Scusa, quando è stato qua per la fiera quest'anno?